Horvaatias on palju rahvusparke, kus on olemas peaaegu kõik, mida loodus Euroopas suudab pakkuda. Üks sellistest on ka meie poolt täna külastatav Plitvice. Rahvuspark asub Plitvice platool, mida piiravad 3 Dinari mäestiku mäge. Plješevica, Mala Kapela ja Medvetak. Selle vaatamisväärsuse aluseks on peamiselt dolomiidist ja lubjakivist karstikaljud koos hulgaliste järvede ja koobastega. Pargi pindala hõlmab 295 ruutkilomeetrit ja on selle näitajaga Horvaatia 8 rahvuspargi hulgas suurim. Samuti on ta ka vanim rahvuspark Horvaatias, kuna loodi 1949. aastal. Alates 1979. aastast on rahvuspark ka UNESCO maailmapärandi nimekirjas. Plitvice järvede park koosneb 16 kristallselge sinakasrohelise veega järvest metsastunud kaljude vahel. Pargi kõrgeim juga on 78 meetrine ja inimtegevuses sisuliselt puutumata. Järved on üksteisest eraldatud looduslike tuhvistammidega, kuid samal ajal on nad omavahel ka ühendatud kaskaadide, jugade ja kärestikega, mida leiab lugematul hulgal turistidele mõeldud laudteede ümber. Tuhv on poorne kivim, mis tekib spetsiifiliste ökoloogiliste ja hüdroloogiliste tingimuste ja bakterite koostöö toimel kaltsiumkarbonaadi sadestumisel veest samblane. Tuhvi tekkeprotsess on üsna kiire, umbes 1 sentimeeter aastas. See pidev protsess ehitabki pisikesi tamme ja barjääre karstijõgedele ja ojadele. Kogu taolise tegevuse tulemus ongi meil siin nähtav ja lausa käega katsutav. Plitvice järvede rahvuspark. 8 kilomeetri pikkusel vahemaal on kõige ülemise ja kõige alumise järve veepindade vahe 133 meetrit. Madalamast järvest voolab välja ka juba Korrana jõgi. Järved on tuntud oma erilise värvuse poolest, varieerudes lasuursinisest roheliseni ja allist helesiniseni. Erineva tooni põhjustavad vees leiduvad mineraalid ja organismid ning päikesevalguse langemisnurk. Järved on tinglikult jagatud 12 ülemiseks ja 4 alumiseks järveks. Siinsed neitsilikud metsad avaldavad muljet oma endiselt rikka floora ja fauna poolest. Haruldasematest loomadest ja lindudest võib pargis kohata pruunkaru, hunti, kotkast, öökulli, ilvest ja metskassi. Siin on loendatud 126 liiki linde, kelledest 70 on kohalikud. Inimesed on asustanud Plitvice järvede ala juba tuhandeid aastaid. Siin on kunagi elanud ilüürlased, traaklased, keldid, japoodid, roomlased, avaarid, slaavlased ja türklased. 16. sajandi esimesel poolel langes piirkond Ottomani võimu alla ning 150 aastat hiljem kuulus ta juba Austria impeeriumile. Viimase lagunemisel läks ala aga Horvaatia koosseisu. Tähtsaks turismiobjektiks muutus paikkond aga 19. sajandi lõpus. Pärast teist maailmasõda natsionaliseeris tollane Jugoslaavia valitsus järved ja moodustas siia rahvuspargi. Park muutus kiiresti Jugoslaavia peamiseks vaatamisväärsuseks, mis tõi kohale palju turiste. Kuid 1991. aasta märtsis puhkes siin sõjategevus. Lahvatas esimene konflikt serblaste ja horvaatide vahel.
Pargi territooriumi hõivasid niinimetatud Serbia ja Kraina Vabariigi väed. Hotellid muudeti sõjaväe barakkideks koos kõige sellest tulenevaga. 1995. aasta augustis vallutas Horvaatia armee operatsiooni Torm käigus piirkonna tagasi. Peale seda loeti Horvaatia iseseisvussõda ka lõppenuks. Selline on siis Plitvice järvede rahvuspargi põgus tutvustus ja lühike ekskurss tema ajalukku. Edasi las räägib juba pilt.